Biu an Braon Fola, le Séamas ó Maoileóin. Campa de la hocht, Campa Frongoch. Sean saidúraí a bhí ró éasta le dul ag tríd a bhí mar ghardaí orn. Nuair a chuig míad in ahanana ar a chéile, bhí siad lách a gáhan. Go luair maidin ag leathóir tréise chuig sílim a bhíoch an córa bhain. Curtaí in ar seasamh sin I gceara línta mar a bheadh saidúraí, agus dhéanach bert ifigach agus bert háirsint míad a chóramh in íag a chéile. Ní éadach na héarnig gan bheith ag maga agus is minic a curtaí an córamh a mú orthú. Is álaigh a deistríoch duine núbert ó lína go chéile idir gach gá chóramh. Bhí míad caicís ann sar ar hiic siad cad a bhíoch ar siúl. Ina dhéag sin bhíoch na línta 10 leat óna chéile agus saidúraí le gunaí idir gach gá lína. Bhí ifigach amháin a héach ar mire ceart nuair curtaí an córamh a mú air. Bhí strainn éigean ann, ar smí an cogaí is tócha. Thugadh sé iad na madréadúin, scuiligh sé orchar san air agus chuileas thórt. Thugadh an chuid eile go fáinnach ó hasach agus nuair a fuair fear na strainn amach go méid míad dechar le cansú, ghlach sé leis mar chros a bhí ribhe. Ní raibh éon ar chód sa díalbocht, an tifigach chratach a bhí mar las anam ag na brasúnig air. Beisin a dhéanach na litricha a inúcha ar agla go méid an ríomhhasla nó a lehéad iontu. Ní raibh mé a cúpla lá a Frongoch nuair a chur an fear seo fis orm. Dúirt sé go raibh litir aige dom ach go raibh idir litir agus seola scríofa I danga nar hiic sé. Haspáin sé an seola dom agus díomhraigh díam an raibh is agam cé scríomh é. Dúirt mé leis go raibh í má bháthar a scríomh. Litir ó dha bháthar ar sesin. Tám cinnte nach beag éon rud mí ceart I litir ó dha bháthar. Is tócha gúil si ag taithint ort mathúnas a éire go húil idir chud merlachas. Gealúnt bheith dílis don riomh festa agus teacht do bhaile go héirden. Ní raibh bheithe na ggéir má bhátharaín. Ba las gleis dúirt sé litir má bháthar a chamáid óim. Bhí máthar aige féin agus cé go réig sí an nad nó nach raibh sé ach ina ghearcach, bhí grá ina chríoge dit I gcónaí. Ach tána rialacha ann ar sesin, agus níl éon ardtanga gom a déadach gailge a aistrú. Díomhraigh sé díam an bheith an chinú ar heft ar bé a dhéanach an aib a réiteach. Dúirt mé sé mar bhaga go néan féin an litrú a aistrú dó. Ach ghlach sé leis amola go fánmhar agus thosaigh mé ag aistrú. Bhí an litir lán de riomhhasla agus de cháine ar hasna, ach deistríoch mé I go má cánta. Éon rud nach raibh de réir na rialacha, dar leis, chuireadh mé má bhéir ar agus bhuineadh sé an giota le sisóir. Nuair a bhí an litir léite, bhí go leor giotaí ina fóca aige, agus bhí ahanana aige ar má bháthar. Tharla an rud céanna le gach litir isteach nó amach an aird a bhí mé ann. Nuair a scíleach séarmid bhronn sé na giotaí orm le tuairt a bhaile dom bháthar agus clippings from the letters of a she-wolf scríofa ar an glúdach.